persilipaek , miks sa nii nukker täna oled ? Ma või ? Ma ei tea , ma siin mõtlen , et . mis sa mõtled ? Ilus päev . Ma näen , et sa oled kiilanema hakanud . Vaata oma nägu , vaata sul nagu juuksed kaovad ära siin aiaokas . hakkavad vist jah , teised ära kukkuma . Ai ! Sul , oi näe , ei olegi valus . miks sa lööd mind , ära löö mind . vaata , kui paljas su pea on . ära löö . sa oled nii kiilet- . Säht sulle . kuidas sa julgesid mind lüüa ? sa vabaarid , kui sa peksad mind . kuidas sa saad mind lüüa ? tahad , ma löön sind ? tule siin . oo , vaata , mul on nüüd kaks sõrme püsti . mis sa teed , mis sa teed ? mul on kaks sõrme . aja ! lööd mu näppe siin , ah . tead , kuhu ma saan need kaks sõrme sulle torgata või ? kus ma õppisin ükskord ühte võitluskunsti . no mida sa õpid , ah ? ma oskan ka jalga kõrgele tõsta . su siili mättasse tead . kuhu sa lööd mind , ah ? alla ah! ! küsi veel või ? kuule , sa oled ju kiilakas siin , sa oled nii nõrk . ära paugu . paugun küll , kui tahan . mul on teravad hakkad . Aie. Ma... sinu hakkad on teravad . ma juba kardan seda . üldse teravad . ma juba suren . kuidas sa ära sured ? sa oled ainult kiilakas ju , kiilakad sildid ei sure ära . loll , ma olen juba surnud . mul on käed-jalad taeva poole , ma olen juba surnud . kas ma sain sinult mingi haiguse küljega või ? ma tunnen , et mu juuksed kaovad ära . aja , oot , kõht valutab . oi-oi-oi . appi . sai liiga palju õuna söödud või ? ma ei tea midagi , mul küll kõhus ei ole enam hästi . oota , näed , süda ka puperdab . oot , mida sa teed ? mida sa teed minuga ? ma olen halvatud ja mida sa teed , ma ei saa püsti . appi . teed su terveks . ma ei saa ennast püsti ajada , ma olen pikali . mida sa räpid mind , sa oled mingi imelik siil või ? appi , löö mu süda korda . ei saa hinda . Raul , ma tean , mida ma teen . ma olen seda teinud juba päris pikka aega . ei , ära , ma ei taha , et kui , ma ei taha , et sa mu . ei , ma ei taha , et sa mind suudlema hakkad . ma tean , sa oled mingi imelik siil . ma olen väga hell  ära põe . ma saan hingata küll , mul süda töötab enam . elu jälle päästetud . edasi . See oli päris mõnus . tead , ma tean ühte väga ägedat asja , mida ma ükskord nägin . ma olin hullumajas ja siis kõik inimesed olid niimoodi . ja siis üks inimene kogu aeg istus ja üks inimene oli püsti ja üks inimene , ma ei tea , oli nagu pikali kogu aeg . tead , see oli nii lahe asi . see oli nii lahe asi , mida ma ükskord nägin hullumajas . teate , millest nad rääkisid ka või ? Nad rääkisid ühest väga lahedast asjast . Nad rääkisid turumuttidest oksa peal viisikera veeretamas . see oli nii lahe asi . moos käib üle . moos käib üle .